Атӑла таса мар шыв нумай лекет, ҫавӑнпа анлӑ юхан шыв Раҫҫейре чи вараланчӑккисенчен пӗри шутланать. Регионсем хушшинчи ҫӗкленӳ вӑйӗ экспедицине хутшӑнакансем Атӑлти лару-тӑрӑва асӑрхаса тӑрас тӗллевлӗ. Кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртекен акци Чулхула облаҫне Мордва тата Чӑваш Республикисене пӗрлештерет. Гидрометцентрӑн ҫӗнӗ карапӗ ҫине куҫса ҫӳрекен лаборатори вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпа Атӑла тӗпчекен химиксем ҫийӗнчех малтанхи пӗтӗмлетӳсем тума пултарни пӗлтерӗшлӗ. Кун йышши тӗрӗслеве специалистсем кашни уйӑхра ирттереҫҫӗ. Атӑл юхан шывӗнче виҫӗ точкӑра шыв илеҫҫӗ. Пӗр точка ӗнтӗ вӑл ҫав Завражный, Шупашкартан ҫӳллӗрех, тепӗр точка вӑл Шупашкар ГЭС умӗн, виҫҫӗмӗш точка ҫав уже Куйбышевский водохранилищинчен илеҫҫӗ. Ҫавал юхса тухакан вырӑнта. Атӑл тасамарлӑхне тӗрӗс палӑртма шыва ҫиелтен те, тӗпӗнчен те илмелле. Малтан палуба ҫинчех шыв температурине тата pH кӑтартӑвне, кислород мӗн чухлӗ пулнине виҫеҫҫӗ. Хальхи пӗрремӗш кӑтартусем нормӑпа шайлашуллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ химиксем. Унтан савӑтсене лабораторире тишкереҫҫӗ. Шывра мӗнле хутӑшсем пулнине тата унӑн пахалӑхне пӗлме чылай ӗҫлемелле, пӗтӗмпе 33 анализ тумалла. Ҫавӑн хыҫҫӑн ҫеҫ шыв мӗн таран таса мар пулнине татӑклӑн калама пулать. Специалистсемпе пӗрле Чулхулари архитектурӑпа строительство университечӗн студенчӗсене те тӗрӗслеве явӑҫтарнӑ. Вӗсем тӗпчев мӗнле пынине сӑнаса вӗренсе пыраҫҫӗ. Экспертсем Атӑла сыватас ӗҫе пурин те хутшӑнмаллине палӑртаҫҫӗ. Ҫав информацине кайран ҫут ҫанталӑк министерствине паратпӑр, Шупашкарта Чулхулана информацине ярса паратпӑр. Кайран вӑл пирӗн Мускава каять. Ҫав экологи енӗпе доклад информаци ҫав Атӑл шывӗ пирки вӑл кашни ҫул халӑх валли ну, паллӑ ӗнтӗ информаци пулать. Анлӑ юханшыва упрас тӗллевпе 2025-мӗш ҫулччен правительство ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Ӑна пурнӑҫлама 245 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Тӗрӗслеве вӗҫлесен тасатмалли тата канализаци хатӗрӗсене ҫӗнетме шутлаҫҫӗ. Ку тӗллевпе пирӗн республикӑна та чылай укҫа уйӑрмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.